io baka ataonareo baba bako amizay tsy jire zanakanareo fotoagna fikarakarana-reo nareo tsy hita anareo miasa magnavoa kibo fo vita ireo io amizegny tsy velogno azo fa mila hany mila iantofagna koa fanarandreo tsy hoe vitagniany isaka angataka vola aminareo amizegny mila iagny lalandava tsara nazoto nagnamia malo fo efa tsy eto io fitavandra anareo iandraigny eto mamono tsy somasoma magnangy fitavandregny be mizay tsy haiko za zengoma ny lamba sikindreo fa mizay tsy vidigny fa izy koa fa be fo zanako igny tsy haiko izy io amizay fa hainareo tsy karaha tsy haiko taloha tsy jirely zanareo baba mitaregny fa niaza mamaloha iabaka niaza mamaloha izy satria mama ny fony atry jaly anao baba ny ediny nagnary tsy akadalako izy taeta aminao izy niady tsy teo fa anao fa hegny fosety magnegny karazagna viavy mitady aty mitady arina anio fa tsy voakarakara ino loatra anao tsy raha magnan'olo adala io amizay fa trafitra za tsy tia zanako nariany tsy haiko tsy tia babany ho azy fo fa tsy raha ataonao tsy tiany na ny mama nytiany anao fogna voa ilikily mandeha bory zegny tsy desinao mandiniky tsao mandesinao mandiniky hoe za ty nagnino loatra karaha lanzanako fo nefa zany nagnamboatra ze tsy alainao ono fa hegny fanao mitabia magnaraka lalabe mira tsy sara iantofagna iara volako ka tandrignesa fa zaza ilofagna aranao na homeloko aminaka tsy misy varana anao raha homeloko fo fa koa raha tsy manjaty fa tsy volaina anao hanary mba mizava olo eto anao mbo misy olo karaha anao mitoetry bako anao koa natao karaha io anao mba naventy tsy niantofagna fa naboaka fo nizavagna sora asa mba naventy anao nahebaka za tsy asydintsaiko fa koa tsy zegny azika refa niholahola fotony farany raha halako olo magnambany saigny nama anao mivolagna tsy sy vola ke mba imbiagna manao hoanagna ary anao karaha tsy naty taia fo nanagna nitsimpogny fo sanangataka nitsimpogny fo anao baba anao misy ajiry tsao fa tsika re tsy fagnaraka misaotra